Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Ackendörp. So, ik mutt noch jetzt en bietjen Dünger holen. Dünger segg ik, Dings holen, wat is dat denn? Ha. Wo kann so wat denn weer? Kumm ik dor so an? Mist. Wie kunn dat denn passeren? De Hänger bruukt man nich gurten un wenn man denn Dings hier, wo is denn hier Gurt lösen? Ik will de Gurt lösen. Hallo. Na? Irgendwo weer dat hier doch jüst. Hier, Gurt anbringen geiht. Dat will ik aver ja nich. Ik will ja. Dit mutt ik na anner Siet hen. Na anner Siet, anner Siet. Oh, hier, de ok. So, lösen dat Ding. Nich anbringen, losmaken. Wacht, denn maak ik anners. Ups. So. Opladen weer. Dack, so. Nu stieg ik of. Nu maak ik de los. Oh, wie nich. Hier, nu hangen de weer unnern, seht ji dat? Ik will doch keen Gurt anbringen. Is de nu los? Aver wat weer dat noch? Ehr weer dat. Is de nu rünner? Ja. Nu sünd de weg, also. So, nu will ik de noch mal ofladen hier. De Dünger, de laat ik hier stahn, de bruuk ik hier nämlich noch. Oder laat ik de hier nich stahn? Doch, de laat ik hier stahn. Ach, wacht. So. Ofsetten weer. Z. Jetzt is se los. Ja, nu is se los. Gott sei Dank. Ohne de jetzt platt to rieten. So, ik mutt nämlich jetzt Saatgood kopen. Ik hebb nix mehr. Ik heit se mal quer över den Hoff. So, jetzt mutt ik den Landmaschinenhändler finnen. Dat finn ik irgendwie ok schiete, dat man Saatgood in Big Bags bi den Landmaschinenhändler kopen mutt. Hopentlich finn ik dor nu ok hen. Ja, dat Wark, dat wasst un wasst hier, wa? Dat is Mais. Is dat Mais? Ja. Oh, ik glööv, ik hebb em funnen. Hier is de Landmaschinenhändler. Dor steiht ok noch een mit Dünger. P. So, Big Bags, Big Bags, Big Bags, Big Bags, Big Bags, du. Paletten. Saatgut, Big Bag Movie. Du. Mutt 10 kopen. Eens. Jo. Jo. Twee. Jo. Dree. Veer. Fief. Sechs. Söven. Acht. Negen. Un 10. Jo, kannst mal sehn, wo goot dat. So, nu rop mit dat Wark. Een, twee. Dat is Dünger, de wull ik, ach, de mit op, is egal. Krieg ik de noch? Krieg ik de noch? Ja. So, denn müssen jetzt 11 op ween. Ja. Ik heff hier in den ollen Zaun fastseten, ey. So. Ja, ji seht hier, wenn de Tuffels fertig sünd, denn köönt wi losleggen mit den, köönt wi den Döschkasten rutsöken un denn geiht los. Oh, oh. Dor kumm ik jüst richtig. Ik heff ja, woveel heff ik hatt? 180.000? Den Verkoop von een Trecker un dat Geld is nu dör. Un dat bloots för Saatgood kopen un hier, oh ja, un Dünger un so wat. Dat dor ünner'n Streek noch wat bi överblifft. Na ja. Ik heff nich oppasst, dor harr ik in müsst. Hier harr ik drin müsst. So. Dorüm mag dat ok woll wichtig worrn, dat man hier mööglichst gau Naturdünger kriggt oder so. Hier hen, wa? Jo. Dor mutt ik hen, dor mutt ik hen, dor mutt ik hen, dor mutt ik hen. Dit Feld mutt ik denn ja nu noch extra noch mal düngen, wiel ja hier even de Seimaschien nu ja keen Bock op Dünger hett, wa? Fangt wi mal achtern an, wa? So. Hier fluppen de Big Bags foort weg, dor kannst du gor nich gegen kieken. Siehst du? Tuffelsplatten kost richtig Geld. Vull? Ja, is vull. Bo, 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 bo. Ja. Ik weet jetzt gor nich, bruukt man jetzt för de Swiene, bruukt man ok Eerdfrüchte, ne? Ik weet dat gor nich. Aver dat seht wi denn ja, of wi wat bruukt oder nich. Ik bruuk unbedingt Veeh, dat mutt ik. Aver mal wachten. Afwachten, wat dorbi rumkummt. Ditmal schaff ik dat nich bit 17 Uhr. Dat warrt länger. Bün ik fast vun övertüügt. Oh, na, egal. Ok naher sowieso en Vörgewende maken, bevör ik den Helper hier arbeiden laat bi't Ernten, aver jo. Bam, bam, bam. Is dat Viech dor achtern ätzend, ne? Ja, ja. Du, stellt jo mal vör, dat müssen jeden Dag 8 Stünnen so bloots op un daal. In de USA oder so. Ik meen, ik sitt bi de Arbeit ok ja 8 Stünnen op'n Stapel, aver dat is en bietjen mehr Afwechslung as all bloots op un daal. Ja, sünd du dor? Ik nich, ik stopp hier foort. Ik bün nu al bi 57 % bün ik nu al weer. Ik bün noch nich mal eenmal richtig op un daal. Oh, dat word düer. Dor man kien, nix verkehrt maakt hebb, dat ik hier mit Tuffels anfangen bün. Dat geiht nich goot. Hä? Wat is denn jetzt los? Ach, bün ik dor achter? Dat wull ik ja jüst nich. Ach nee, hier, dor geiht de Döör. De hett kien Kolli, de Mast. Ach so, ik wull dor ümto fohren, aver hett de kien Kolli? Nee, hett de nich. Dat weer de olle Barke dor achtern weer dat. Segg mal, is dat so richtig? Na, mal kieken. Schient ja richtig to ween hier. Ja doch, he nimmt de mit. Nee, dat is ja goot. Ja, ik saai hier flietig wieder. Oder ik legg hier flietig wieder Tuffels. Un wenn wi hier to Enne sünd, denn kieken wi wieder. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.